Easti cunuscutã cã tu anjlji dit soni s-adarã intensiv reformi shi renovãri tu ma liudzã tuti clinichi, tu ma liudzã tuti departamenti, tu sferi diferenti. A unã di atseali clinichi iu intensiv s-adarã reformi shi renovari easti clinica ti fumelj di Scopia, a curi manager general, icã director, icã prot om a clinicãljei ti fumelj, easti cunuscuta, tinjisita iatrisã, ti voi tuts cunuscutã dupu numa iatrisa Tsuli. S-cljamã am atsea tinjii s-vã spun cã adzã oaspitã tu Scãnteaua Armãneascã nã easti iatrisa Aspazia Sofianova, a curi dzãtsem bunã dzuã shi ghini vinit tu Scãnteaua Armãneascã. Bunã dzua! Shi totna escu multu hãrãsitã cã escu cu voi shi cã va s-pot s-zburãscu tuti lucri ti aistã clinicã, iu escu eu manager. Hãraua easti shi a noastã. Mini adush aminti tu ahurhitã cã voi hits protlu om a clinicãljei ti fumelj, multsã anj hits protlu om a alishtei clinicã shi nã si pari ma largã publicã u ari atsea noimã cã di cãndu voi ti prota oarã vinit ti prot om a clinicãljei, ahurhit s-adrats mãri nãutãts shi renovãri tu aestã clinicã, shi atsea cãndu eara vãrã turlii stimulatsii shi ti alantsã directori tu alanti clinichi, iu, dupu a vostu exemplu, ahurhirã s-adarã shi elj nali lucri shi s-aducã nau tehnologhii. Ghini, ma atsea tsi tu ahurhitã voi s-vã ntreb easti, tsi easti atsea, cari atributi, cari caracteristichi lipseashti s-li aibã un om ti bun manager, ta s-poatã s-li ducã lucrili ninti shi s-aibã rezultati cari va s-poatã s-li veadã ma largã publicã tu statlu tut, a pot s-dzãc shi tu region. Prota, eu escu iatrisã. Atsea easti tu inima mea. Voi s-lucredz shi va s-lucredz, nu shtiu pãnã cãndu, ma cãndu mi fac manager, minduescu di manager nu easti idyiu ca iatrisã, cã lipseashti multi lucri s-minduescu, ma eu escu atsea, cu a meu afendu-nju, am experience, ama eu criscui atsea. Aistã ti mini easti casã. Shi dapoaia, ti un bun manager lipseashti s-ai inima, ma lipseashti aistã Dumnidzã s-tsã da. Atsea easti naima protlu tsi pot s-dzãc. Dapoaia eu voi s-u fac aistã s-hibã tu regionlu, tu Balcanlu, prota. Shi ti atsea tuti donatsii tsi yinu atsea, yinu prota cã eu shtiu cum s-zburãscu cu atselj oaminj tsi au обществена отговорност, tsi lipseashti s-fac ti ficiorlji, shi ti atsea lipseashti s-ai limbã. Limba easti di aistu Dumnidzã. Tsi va s-spunã iu s-nedz, cum s-zburãshti, shi oaminjlji u duchescu atsea. Shi dealihea, eu escu multu hãrãsitã cã nu samo tora avem un golem nastan, golem nastan eara mari, mari, shi avem multsã oaminj tsi eara atsia, shi vidzurã cã nu easti samo un departament, eu escu di la departamentul di intenziva shi voi shtits cã eu u fac cãndu earam ma ninti manager, ma tora aestu nj-eara prota tu minti, cã ficiorlji cu cancer suntu naima, naima senzitiv. Shi nu avea, dealihea nu avea conditsii, nu avea tehnica, multi lucri eara tsi lipsea s-andrãm. Shi avem vizia, tsi s-fac. Lipseashti s-ai vizia shi nu s-mindueshti ti tini, s-mindueshti ti nãs, ti fumeljli. Lipseashti s-u ai atsia tu cap. Shi atseali lucri nj-eara ca zvezda vodilca ti tuti lucri. S-adutsem aminti cã di cãndu hits voi aoatsi ca prot om shi ca manager a clinicãljei ti fumelj, adrat multi renovãri tu multi departamenturi, s-dzãtsem, ma ninti adrat renovari shi adrat un centru urgentu ti fumeljli. Dupã atsea adrat shi alti renovãri cu sponsori shi cu, s-dzãtsem, televizori, multã tehnicã adusã di nafoarã di, cum dzãsit, firmi cari suntu responsabili cãtrã aestã sotsietati. Tu chirolu di soni, s-dzãtsem ma exact, pi 7 di april, voi u promovat shi dishcljidearea, s-cljamã, s-dzãtsem, tora renovatã, departamentul ti oncologhii shi pi ningã alanti, tu atsea ocazii dzãsit cã personallu, yeatsãrlji, suntu multu importantsã tu yitripsearea a patsientsãlor. Ma tehnica, idyea ashitsi, ari mari rol, ta s-poatã s-aibã ma mãri rezultati tu yitripsearea a fumeljlor. Ashitsi, meditsina tora easti cama ninti, eara cu minti tuti lucri fãtsem, ma tehnica tora easti multu importantã, cã tora vrem s-fãtsem transplantatsia na matični cletki shi transplantatsia na fumelji tsi suntu cu leuchemia. Aestã va s-hibã regional center. Shi cãndu vidzui cum easti tu Israel, tu Americhii, tu Anglia, tu tuti alanti detski bolnitsi, nj-eara, moram io s-fac tsiva ti Balcanlu, moram s-fac shi oaminjlji s-vedã cã atsia avem noi oaminj. Nu cã nu avem, ama lipseashti shi tehnica, lipseashti tuti lucri, conditsii s-hibã buni, cã nu easti samo un ficior, unã fetã, tsi easti 8, 9 mesh atsia, cã cancer easti hronična bolest. Shi lipseashti cama multu shedz atsia. Ca ari cama buni conditsii, tora va s-avem, nu samo yeatsãrli s-hibã atsia, ma va s-avem ucitelchi, va s-avem biblioteca, tuti lucri tsi lipseashti mini home place. Ti ca casã. Tsi avem. S-cljamã fumelj s-ducheascã aoatsi ca ta suntu acasã. Shi lipseashti totãra cu arãs. Doamna Sofianova, voi hits intensiv angajatã, totna adrats nali lucri, atsea tsi ma larga publicã u shtii ti voi easti cã iutsi s-nirdzets di atseali stati, totna adutsets tsiva nau, aesti dzãli earats shi la un congres tu Sãrbii, idyea ashitsi shi Budva. Cari eara tema cu cari vã prezentat la aesti congresi? Nu samo atse, pãnã cãndu va s-escu io atsia, io va s-fac tuti lucri tsi li ved, tsi suntu buni ti ficiorlji shi ti sãnãtati. Nu samo ti odelu di intensiv, departamentul di intensivã, ma alantsã lucri, io tu Soko Banja avem prezentatã ti voi s-shtie tutã Dumnidzã cã noi nu avem vãrnu ficior di covid lãndzit. Avem lãndzit, ma nu eara cu negativ în tragic, tragic. Nu, ashitsi shi noi him prots tu aestu region, ti aestu lucru. Shi cãndu s-fac muabeti cu alantsã, cã noi avem prezentãri ti multsã lucri, ma di covid tsi eara tu Soko Banja, noi him prots tu regionlu. Cã nu avem tragic cu ficiorlji shi cu tuts eara iatripsit. Post-covid avem multu, ma tuts suntu tu banã. Dapoaia earam Budva, io escu tora shi natsional coordinator ti rare disease, orphanage disease. Atsea easti isto multu subtilã shi lipseashti s-fac, minduescu tsi tora va s-fac ti nãsã, cã genetskite manifestatsii, alti lucri, lipseashti tora niheamã s-bag accentul alantsã lucri. Cai nu poati s-aibã farmatsia, io s-u fac, s-u bag atsia, noi s-him tuti atsel cu genetski malformatsii, cu retki bolesti, s-aibã tuti lucri atsia, tu aistã republicã s-aibã tuti yitrii. Doamna Sofianova, ca jurnalistu am contactu cu ma larga publicã tu statlu a nostru, prota cu armãnamea, dupã atsea shi cu ma larga publicã, bãnãtorlji dit Machidunii, atsea tsi pot s-u avdu di tuts elj easti cã cãndu avem tsiva, vãrã problem, di cari tsi s-hibã sferã, ti fumeljli a noasti, shi iutsi s-nirdzem la yeatsãrlji, dapoaia cãftãm a daua mindueari shi totna u cãftãm yeatrisa Tsuli. Tora avem aestu telefon, s-chira zbor cu unã coleshcã di alantã clinicã. Molim ti, molim ti, aseara nu putei s-yin la clinica, earam tu alantã, nu voi s-spun tora iu, shi nu e important, ama multu voi tini s-u vedz. Io dejur am ninga. Io lucredz di tu, tutã dzua escu atsia. Cãndu nu escu na congres, ama totã escu atsia, na webinarii, seminarii, aseara avem tu un webinar, tsi easti di European Academy of Pediatrics shi di a noastrã parti, earam prots cu, cã io shtiu multu, nu samo armãneashti, armãneashti nj-easti a mea. Naima vreari. Ama avem cu, zburãscu shi anglica shi frantsuzeashti, tuti atseali limbi, cãndu zburãscu, pi webinari, nã s-shtii cã totna s-obrãchem cu atseali zborovi tsi suntu ti analtã limbã. Shi va mi facã, tini tsi eshti, machidonican? Nu, eu escu armãnã. Di Machidonia, ashitsi. Shi escu hãrãsitã cã pot aistã republicã s-u fac multu mari tu sfera di shtiintsã. Da. Ashitsi. Ashitsi, atsea easti unã shi constatatsii nu a mea, ma idyea eara a ma largã publicã, cã voi cu lucrul a vostru, cu participarea la atseali congresi, u promovats shi pi plan internatsional Republica Machidonia di Nord. Absolutno. Absolutno, atsea easti misia. Misia di Dumnidzã. Tsi va s-hibã, am unã fetã tsi bãneadzã tu London shi nãsã easti tora vice president na JP Morgan, tsi easti naima mari bancã tu Dumnidzã. Mi escu multu hãrãsitã, ama nãsã easti dealihea armãnã. Alantã easti psiholog shi nãsã easti multu ashitsi. Ama eu am misia ti tuts tsi bãneadzã atsia, ficiorlji shi fetili, s-u dau naima bunã tsi easti. Ashitsi. Shi multi ori lucrili tsi li adrats pot s-aducã aminti cã voi aflats multu lishor, dzãtsem, sponsori ti tuti atseali renovãri tsi vrets s-li adrats tu clinica ti fumei. Avets shi idei originali, dzãtsem, idei cari alantsã manageri nu realizeadzã, dispeti cã atsea easti shi niheam shi cama zori, cã cum easti, ca exemplu, vã aduc aminti conferentsia ti donatsii, ninti multsã anj, Urgentul, Centrul Urgentul, voi organizat unã conferentsii ti donatsii, iu multi firmi singuri spusirã cã vor s-agiutã cãndu easti ti fumeili, cãndu easti ti clinica ti fumeili, cã shtiu cã omlu cari u dutsi atsea clinicã lucreadzã profesional shi cã dealihea atselj pradz va s-hibã bãgati exact ti atsel lucru, shi aclotsi avea shi multi firmi armãneshti cari agiutarã. Ashitsi, totna cu armãneshti firmi escu naima bunã, normal, nu? Ama tuti firmi cãndu zburãshti au ducheari cã eu nu fac atsea ti mini. Eu fac ti ficiorlji. Ti a noastrã clinicã. Cãndu va s-u fats, prota easti ideea, den fãtseri, den sponsori, cãndu va s-hibã finalizatsia, tuts ved cari finalizatsia, cari rezultat. Atsea easti naima multu importantã ti tuts s-vedã shi dapoaia cãndu va s-neg iara, nãsh tuts shtiu cã eu va s-fac tsiva. Nu ari s-hibã samo ti zburari. Nu. Fãtseri. Adusit aminti cã a voastrã misii easti s-u promovats statlu a nostru pi plan internatsional. Adusit aminti cã tut atsea tsi u adrats, u adrats ti fumeili. Totna vrets s-agiutats a oaminjlor. Atsea tsi multsã ptsãnj di bãnãtorlji ali Machidoniei shtiu, easti cã voi hits shi membru tu Rotary Clublu, s-cljamã, aclotsi easti zbor ti un club iu ari multu mãri criteriumi, cafi un nu poati s-intrã shi easti zbor ti un club iu tuts voi cari hits membri lucrats ti ma bunã sutsietati. Cari easti functsia, cari easti rolja a membrilor tu atsel club? Tsi tut voi adrats di ispeti, cã shi atsea easti vãrturlii unã sutsatã, iu tuts cari hits membri vrets s-agiutats a sutsietati. Atsea easti multu bunã, eu neg tu atsel Rotary, escu 7, 8 anj, tora escu secretar tu 2023, 2024, shi escu multu, multu hãrãsitã cã nu samo agiutari, aclotsi suntu multsã oaminj tsi suntu ti differently profesional, tsi ama nu suntu yeatsãri. Shi pot s-zburãscu tsi minduescu, sh-dau idei cu humanitarni lucri. Tora va s-avem unã humanitarnã ti Ucraina shi tu aistã hospital va avem prostor, ma s-lipseashti ficior di Ucraina s-yinã atsia, noi avem prostor ti nãs. Shi tutã Dumnidzã voi s-shtii cã minduem ti tuti lucri. Cãndu escu cu Rotary, tuts suntu di business, di nu shtiu iu, di sferi diferenti. Eu escu unã shi dauã himiatrisã, shi cãndu fãtsem muabeti ti tuti lucri, fãtsem muabeti nu samo ti pediatria, fãtsem muabeti ti gheriatria, multsã donatsii ari aclotsi, noi di Rotary tsi suntu. Shi ari unã drujbã tsi easti iscrenã. Tuts noi fãtsem muabeti ti cama bunã s-hibã aistã societate. Ashitsi, atsea tsi oaminjlji nu shtiu easti cã aclotsi ari criteriumi rigorosi, s-cljamã, nu poati cafi un s-hibã membru tu atsel club, dzãtsem, shi tuti lucrurli tsi li adrats suntu cu finantsili di gepea voastã. S-cljamã, voi hits atselj cari didets agiutor ti vãrã alti proiecti. S-adutsem aminti cã tu aestã clinicã tora nu s-adrarã renovãri mash di aspectu di tehnicã, ma voi shi adrat reconstruari, di ispeti cã lungu chiro aestã clinicã nu eara renovatã. Cari suntu planurli a voasti ti yinitor ti aestã clinicã? Naima bunã, tora mi ntribats, eu minduescu cã shtiu cã ari multsã oaminj, multsã ficiori cu probleme, atselj noi dzãtsem spectru di autism. Nu avem bunã diagnosticatsii. Atsea u am tu minti, va s-zburãscu cu ambasade, cu alantsã, cã s-fac tsiva, ama diagnostica, prota diagnostica, cãndu putem s-fãtsem tsiva, nu cãndu va s-hibã lucrili multu, multu diferenti. Ma tora, cãndu va s-lu vidzem problemlu di prota. Shi atsea nj-easti tora tu minti. S-fãtsem tsiva ti atselj ficiori cã ai probleme cu odnesuvanje, cu zburari, ama s-hibã multidisciplinarno, cu diagnostica shi cu, ca unã udã cu psiholozi, unã udã cu pediatrili, unã udã cu defectolozi. S-hibã multidisciplinar, ama tu un loc. Nu ficiorlji s-neg atsia aclotsi, tu alantsã clinitsi, shi dapoaia nu ari efectu. Atsea nj-easti tora tu minti shi va s-hibã. Aestã easti dealihea unã mari nãutati tsi va s-realizeadzã, pistipsescu, shi escu sigurã, tu statlu a nostru, di ispeti cã maca voi va acãtsats di un ahtari lucru, shtiu cã va s-hibã dipisitã. Lungu chiro ti sfera di sãnãtati s-zburashti cã easti tu fazã cãndu s-fac multi reformi. Iu videts voi perspectiva, cum ashtiptats tu yinitor, cum va s-hibã sfera di sãnãtati, di aspectu di ma buni servicii, ma mãri rezultati tu yitripsearea a patsientsãlor? Aestã vã ntreb ti sãnãtatea general, nu mash ti clinica ti fumelj, di ispeti cã tehnologia tu chirolu di adzã s-dutsi multu agonja ninti. Anvitsari, anvitsari shi samo anvitsari. Atsea easti niheamã cama multu lucru ti armãnjlji. Nu, eu shtiu cã afendu-nju a meu va nã dzãcã, tuti lucri fats-li, ma prota anveatsã. Ti tini easti atsea. Shi dapoaia caplu easti mari shi pots s-mindueshti ti tuti lucri. Anvitsari, lipseashti, eu minduescu, un klinički centar, cum easti tora tu Belgrad, earam aclotsi s-lu vidzui, tuts him atsia, tuts him atsia shi tuti lucrili suntu tu un loc. Multu important easti atsea, minduescu shi atsea va s-hibã unã dzuã. Shi normalno, s-him totna updated cu tuti lucrili tsi suntu tu Europa, tu alantsã, tu Japan, eu Japan multu voi, Israel multu voi shi alantsã, cum aclotsi s-fac trudovi, multicentrični trudovi shi alantsã studii, s-li fatsim shi atsia. S-videm, avem share information and shi dapoaia tuti atseali lucri easti implementate atsia. Shi avem Evropa atsia la noi. Dealihea, multu bun spusit. Eu pistipsescu cã tuti aesti va s-realizeadzã tu soni. Cari easti dimãndarea a voastrã pãnã la mutritorlji a noshtri? Eu minduescu cã cãndu dormu, iara mintea lucreadzã shi eu dzãc, individualci go voda svetot, go voda svetot. Totna va s-hibã resistance to change. Ma omlu, ma s-ai vizia, ma s-ari borba, vreari, tuti lucrili suntu validari shi tuti lucrili di inimã cãndu yinu, va s-hibã cama bunã. Doamna Sofianova, dealihea nj-eara tinjii tsi li tricum aesti minuti tu clinica ti fumelj, dealihea mi duchescu multu bun, ved cã easti renovatã, tora ninti s-ahurhim interviulu, vidzui cã multsã oaminj ashtipta aoatsi shi tu discutsiili cu elj tuts spunea cã noi ashtiptãm a daua mindueari di iatrisa Sofianova, tsi cara cã nu easti di atsea branshã, s-cljamã ti tut, oaminjlji vãrtulii au pistusini tu voi ca iatrisã shi ashteaptã shi a voastrã mindueari. Ma factul easti, mini personal shtiu cã multi di atseali situatsii suntu shi rezolvati, s-cljamã, avets agiutatã cu avastã urnimii tsi u avets datã a pãrintsãlor ti fumeljli a lor ta s-yitripseascã. Vã or multu succes tu lucrul, haristo tsi ampãrtsãt chiro shi nica ma mari succes tu yinitor. S-videm iara. Totãna voi hits atsia ca a mel. Ashitsi. Idyea shi noi, redactsia armãneascã vã aducheashti aproapi, totna him dishcljisi ti colaborari shi mi hãrsescu cãndu avets nali lucri s-spunets, s-li cunushtem ma largã publicã shi armãnamea, ma shi tuts bãnãtori di statlu a nostru. Haristo nica nãoarã. Haristo shi la voi.